Des modes dans Des mardes. Geek et Zigon. Amez au tornoz. Sais-tu un hiveren ispicial de spetra c'hoariganit? Avo diverben en nitri da vil nantek. Un hiveren al avo evit misewen, mais sais-tu divisé dans eus ober unan ispicial evit an nitri un mustra. Degwe sarbla. Sais-tu? Kroget vo gant la radar ne voket différents récits eus pep a baden, dija pugur non eus kezelet deus peptra, tigare, hag ouz penze pugur viche kalz rechir dreistol. Ya, ta sol vite reuzo. Ya, sais-tu meneget vo tampedam an treo braz a zo bet diskuliet e pat pep kini gaden, mais dreistol pez an eus nim zantet pe korvet a bouez hag ar c'hoario ar o randim. Ya, sais-tu? Matre kroget vo gant ar brezegen gentan hag a oa ini Xbox hag Microsoft drevraz e gwerionne. E bon, an vet oa Xbox. Sais-tu ar vech kentan dim en rolan dre internet d'Agustum et en rolan kichen a kichen. Ya, sais-tu? Mais ar vechman, e start hag an eus ran emban bion a war goude an itri. Sais-tu un tolarnot un tamm Ya, marteze un tamm disanvel. Ya, spimeus vo kere iskiz. Xbox zeo a disul d'arzul nananam nimzo d'arzul nao a vizewen eo kroget an itri fin di prezegeno an itri gant ini Xbox a Microsoft. Komzet zo bet kalzik deus raktreso newe Xbox ar Project Scarlet. Ya. Sais-tu a zo letrin c'hoari a zo Xbox, familh a letrin ou Xbox, hag pez a zo bet poezus, fin a pez a zeblante bezañ ar poezusan a oa an SSD, ur bladen galet galou du sor, evit kad neubetor a brantajo kargan ar c'hoario. Mais moi, je comprenais. Ja, så c'est vite gret, enfin, que d'Urban Galette, juste savoir, puis il y aurait un SSD. Ah, ja. Censé des calz galou du sort, évite l'aide à scriva. Ok, sais-tu. Meus ket kalstral. Un bon ariont, vefe Arroario et Cornugen FPS, et Aiska, arpez douetans braz, VFSD. Marteze, rund Arroari Pong, vomose, mais modal nous on get. Hag Ray Tracing, ive. C'est zo des super features. Ray Tracing zo reduce a riz ar marement vit kao de goulou super bra oa tout. Ah ya, mais piou neus un télé Aiska déjà. Bah nous on get. Mais non mais ne ket droch zo fer, parce que Marteze neus en bet o ket un télé Aiska, mais ben pembla Marteze vo an ol, enfin. Ya gwere, ya. Mais ya. Sais-tu, n'oc'haze oa andra un tamm vit diskouez respond ar PlayStation Pem quoi la com. Ya. Goudeze e kever c'hoario damjonj a c'hoari brasan a zo Cyberpunk daouvil zeite gatriugen. Ya, sais-tu, ar video kenta oa bet zo ken, damzonj. Ya. Diskouet, ouais, juste savoir Cyberpunk, no la c'horteze, vel just, gant kao den deiziat ermezio. Ya. Hag a zo beroet, neus e miz c'hwezek a miz a vize brel la daouvilugen. Ya. A dreistol. Neus pen, ya. E oa. E fin an trailer, zeus cameo un acteur. Sais-tu gwelet an eus Keanu Reeves. Hag beoa barza an trailer, met dreistol, a c'heoa war a leuren, ie. A zeo super fentus. Ba ya, fentus. Ze var ze blant me ur pers bihan e c'hoari. E barza c'hoari. Ya. You're breathtaking. Ya, sais-tu, il a rasé. Bon, va de je dois se diviser de profa a c'hoari vid an den eus l'arreture breathtaking. Ah ya? Ba ya, mais de gwere, puis gwere super cool, damjonj ar prantatse a chomo vel unan un tamm everk deus an itri ar blamant. Ba ya, m'en va. Sais-tu? Et vite Cyberpunk, prira war an trailer? Ya, dore video beyond, vid displega un tamm traoù an istor. Ya, bon, an ken der c'hallara, quoi. Ya. Modal, traoù klasel Xbox. Ya, Gears of War, Halo, Piu Piu,
sais-tu. Ya. Ah, yo, bezo va al denus semestra, bezo Elder Ring, a c'hoari, savet gant From Software, a skrivet gant George R.R. Martin. Ya. Zeze oa baptisé d'un temps marok, où y a kere petrae, mais... Ya, setu, an trailer na displeg netra, enfin, na ziskouen netra e gwerianne, neus tamm pranta c'hoari e bet, hag just un teaser pen da ben, quoi. Ya. Setu. No c'haia, ze roar vo sympa, enfin, zo go da walet. Mais gwirel, ya, digare d'an nol a zo fan allo a Gears of War a tout pugornim n'om kere, ne kere om c'hoario, quoi. No c'haia mateze ze blant tom drouk, mais Ya, tiroir mais- est super cool, et bien dut a zo c'hortase. Ya. Modal zo be diskoet ies que des de ce Ori and the Will of the Wisps. Also noch Eliat Ori and the Blind Forest. Ja. A ze born sympa a war. Fin vid ar poen... Ja. Enfin, ne kebe diskouet kalsra, mais se bout dra bez un veltreus The Blind Forest. Les envet des bêtes Ori and the Big Spider gani war Twitter war rean. Ah, ya. Ya, zen on eus ket arret, mais kini gaden an Xbox zo an ini om de daben da welet war an. Ya. Zelet an eus disul, quoi. Assemblès, ouspen. C'est oa fentus. Ya, fentus oa. Sais-tu, goudeze. Teta un drabenagal da la radio arben Ori. Non, ma just ron lavar goude oa be Star Wars Jedi Fallen Order. Un temps gameplay, mais en dud n'in kebe kalz pujet fin vek goulet kalstra ben a fin, mais... Non. Sais-tu, Arendal oa bedie Minecraft Dungeons. Ya, gure. Ne ket une an deus antre au brassan, mais j'en smeus oa beze. Ya, se bout dra bez a plus just ouspen, en vrai, des klaskin c'hoari da ze gant a mi an net. Ya, Minecraft, mais un dungeon RPG, quoi. Ya, ya, Content. doare fin penaos de fetu... Ya, un temps val Gauntlet, pe c'hoari mose, var a ze blanc, Ya. doare action RPG, setu. Ya, val peus l'arrête. Ya, goudeze... Borderlands 3, Ya, zo bet, Ya, Borderlands 3. ze ouiam dija oa ze. Bleeding Edge, un doare Overwatch, mais pevar ene pevar. Mais c'est Ya. un tu grafek a zo un valtreus Overwatch, ben a fin gant tu denou un tamm le na Liviu, tout. ya, sais-tu. Hag Mais gant perchou e meskovet oa verk. fentus. Ya, se dra kefal, enfin, artuze klaskin. Bah, mais dam jonjnan, pu gant ket an doare c'hoari a blijni, mais plije neus di a war an stil an tudeno hag... Ya. Bah, an neus drevras, quoi. Ya, un Ah, ya. dra al oa goude. Mais oa Tim Schafer, oa tout ver al Lorraine. Ya, Évidemment. da werzan ene d'an diaoul. Et là, sais-tu, pe avait prenet Double Fine gant Xbox, nous a c'hoari, Ya. ar studio c'hoari, a zo bet dizal repat blavechou a blavechou, hag a zo, mareo diez, Oh, ya. n'embregerez. Vraiment, sais-tu, n'alent ket, ober kalstrawal, morvat war c'hoaz diez, hag e felede, ober actresou da vir, na ze deus di babet, mont gant Microsoft, quoi. Ya, bah, ya, sais-tu. Mais bon deus me mestra, Psychonauts da oa te fe mestra, emez var Switch, PlayStation, Linux, Mac, Windows et tout. Ya. Pegur oa bet zo oa bet crowdfunding, neuze RD lia hag 12 ans, ya. yes, tu a rad ive a vo damson genre PlayStation ive a Switch. Ya, Royal pu gero doa kroget dija da labourat C'est-tu. kalz. Ya. Mais bon, modal goudé, pet a vo da saga vo morvad vo juste vraiment PC studio hag et- Xbox, yeah, c'est quoi. tu. Ya. Vin da evit kregi, pu gero gwalet an Ya eus war goudé d'an, var Switch da square, enfin bezo bet c'hoari Xbox déjà nous Ya, dres. gure Ma Microsoft teze zo vo digor ket a war. dustu, mais goude ur blap, et ya. Var PlayStation damson je ket mais c'est Non, non. Gwalet vo. Ya. Sais-tu... modal oa bet Bah. Battletoads me ran ket foot. Yo, bah... Yo ar c'hoari Blair Witch a ze. A c'hoari Blair Witch oa pa d'an Xbox? Ya. Ya gout san je peux s'arrête peus Blair Witch hag ar fin oa Ya. Blair Witch. Oa Blair Witch, pen da ben, Deus ya, c'hoari ma Blair souezet Witch. on bet. Ok, bah on kwed ma oa pa d'Xbox. Ya. Ya. Bah an Me bet. oa ze...
Ya hag même an zavran de denet kentor gant ar c'hoario dizalc'h ave... Ya. Dizalc'h. Ya. Ar c'hoario bihan ave jikoret gant Xbox... gant Microsoft vid kinnigne war Xbox, quoi. Neutre, même bezo ar c'hoari an vet Spiritfarer an eus plijet dinkalz ar menos hag an eus a zo damjonj ar c'hoari lec'h eret jikour tu boudou da vont er bedal, quoi. Tu a zo mar, boudou hag a zo mar. Ya. Sais-tu, ar damjonj vo un tamm trist brao hag barzoniel. Sais-tu, modal meus notenet 12 minutes pugur war c'hoari kentan diwar ben diwar ben C'helc'hiet onzeal. Sais-tu, noc'h pen da ben ma rink. Sais-tu, 12 minutes oa ouspen gant doare da welet vega plongé zenital, ya deus aus. Sais-tu, gant un design simple, mais zeblante kefal. Hag modal Way to the Woods a zeblant beoatut a lare Bambi the Game. Pugur ur c'hoari a zeblant tout brao gant un tamm. Men dustu neus laket an an da jonjal les Flowers a Journey. Nous on ken ma e goet gant meus skipail, mais... Sais-tu, noc'h zezo ar c'hoario neus sachet ma evez sepad kinnigarden an Xbox AT. Me goude war ar c'hoario brasser all bezos The Outer Worlds a zeblant kefal gant peus an vet. Ne ket Arcane Studio, mais egile a ze Obsidian, sais-tu? Ya. A goude bewa ive Age of Empire DAO Definitive Edition ze deus adgret tout an eus evel Age of Empire 1 ze. Wasteland 3 per pas meus ket c'hoarit d'an DAO c'hoaz mais zeblant kefal hag Lego Star Wars The Skywalker Saga zo fentus. Ya, ya. Pugur de ben ar fin eus adgret peptra var zeblant. Ah ya, cool. Ya. Même eus c'hoariet nemet ar pewar pem c'hwech noc'h ya. Bah tu veux c'hoari demain, ma favorite. Ya. Laouen. Sais-tu, ar rendal oa bet un RPG iskis The Legend of Wright a zo vel ma vichet tresadeno. Ah ya, iskis oa. Bah zeblante ket super brao, iskis oa. Ya. Sais-tu, modal... Ben trawal zo, mais que devant da gomzir ben peptra. Non. Mais ouais, juste ar actrice cloud Xbox, ou lancet vel tout an dut. Gant doar Xbox Pass, zon ket poz an vet ken. Da bemzek $. Ya, sais-tu Netflix, Xbox, quoi. Ya, sais-tu Xbox Pass... An eul a raze, vraiment. X-Pass, nous on ket petra, pugur ya, arre o deus laret oa evit Xbox hag evel just PC. Ya, ba ya. Windows. Et streaming pe da bel garga. Ya. Mais ze zo un tamm teb an itri. Xbox Game Pass Ultimate. BYN Dornel. Elite, Elite Controller. Ya. Sais-tu. Sais-tu. Ya. Sais-tu evit kinnigarden an Xbox. Ya, kalze gadra oa men estra. Ya. Très ben da Bethesda? Ya. Bethesda ze oa etre disul a dilun 1511. Ya. On te daben da zalet dilun 15 de assemblès. Ya. Neus e kroeget o deus gant Fallout 76, vel just neur lavar, met gerezon pegur ar c'hoari oa nul a oa netra e bars. La red o deus, bremañ vo gret ar c'hoari vit gwir, hag ve ouspedet traoù ar c'hoari, bremañ o peus kavet oa nul, pez zo iskis, vel just. Ze bevo pez an vet PNJ, a ze tu denou d'an c'hoarier, vo neus an eul a lare, me nule pegur neus etra d'ober, pegur neus den bet, bremañ vo ouspedet ne. Sais-tu, neus klaskarion un tamm ad lakat da veo, sais-tu. Men deus la red netra var Elder Scrolls Blaze a zo super fest ar microtransaction, mais a vo var Switch, neuze var a zeblant, mais nous on ket petra vo ma vo tenet trao un tamm torpen a oa.
Kezur. Ja, so schredin. Non. Goude de skomzet diverben Ghostwire Tokyo. Hag a zo c'hoari a ze blant dedenus a war me mestra. Ya, me zo dedenet. Ya, gant mister un tamm miskis. Ya. Da welet. Nor ouspen oa kiniget gant an... a renerez an... Ya. Nars. Ah ouais, un tamm mor ober traoù kawaii et tout. Ya, oa tout motik, c'est blant tout super cool. Hag labouret deus oa c'hoario vel Bayonetta a tout, enfin, sais-tu, traoù a zo dija... Ya. Enfin, brudet mat, quoi. Eke force piou. Goude, komzet un tamm az Elder Scroll Online, peogwir setu kinniget o deus an asted neve, pe nous an vet dija Elsewhere, mais ze ouiam dija, enfin... Ah, ya. c'hoari ma dija, mais komzet deus eus evit an ber bruderez. Komzet deus ive eus Rage, evit an ber bruderez da Rage, zo ket mo emez dija, ze ba ket illustré. A goude o deus diskouet skodenou evit ar Wolfenstein da zon, Wolfenstein Youngblood. Ya. Ze ar mave c'hoariet du blach a l'ar naziet. E pa d'ar blave choupe ver eugen. C'est une ze blant beza ba vel Youngblood, mais vel Wolfenstein a rok, mais a ze kentor trouet verzu a ren c'hoari, peogwir vo daou c'hoarier, quoi. Ya. A goude o deus kinniget ur c'hoari all gant ur c'helc'hiad amzer. Ya. An C'hoari... vet Deathloop. Deathloop. Ze blant de... Ya. Digari. C'hoari dioroet gant Arcane... pe Arcane, nous on ket pen veleret. Lyon. D'ar France. Sais-tu, digari, que trochet meus ar gost dit. Non, ma c'hun j'en just lavar wikir ket kajadra vid ar poen neus nemet bet ur vidéo oa ket de gameplay neus goude ram just ez o daouzen ne baouzon ket dem lacha. Ya. A beve chez Krugendron ze morvad vo ur c'hoari birvil, enfin voret lacha tud gant ar ebenak, mais goude peoz vo digaset de segan vo an istor, pe vo un tamm an dor e roguelike, pe enfin oui ar ket. Dam Ze même eus bet a zantiman oa un istor, pugur pepini, bezo, fin, ar pez meus me komprenet deus an abod a dreo vek gwelet, a zo benefin ar plach a feldei chom e barza a c'helc'hiat amzerel. Ya, hag ar pot a fel. Na teze zo unan benag enfin a rank zaveti, pe nous on ket. Hag ar pot neus ron kuit, quoi. Ya, si tu mets de staga vo an istor, pe vo ret klask lacha an den, pa tout ar c'hoari, genre un doa e roguelike, Dam jo quoi. an istor. Ya de krogo hag evo, enfin, golet vo, quoi. Ya, mais vite, me meus ran vich an istor nor e dam Ya, jo ya, jouen bon, vat vo an istor, mais gel dra fe bezan d'an Ya, ya, tamm ya. doa e roguelike de la rede beve Ya, chez klaskez lacha hag bezon en dro disanvel, tout, enfin, pe de marteze meilleur linéel, enfin, golet vo. Gwelet vo. Tu zo. Me zo... Et ya, ma ya dedet just. Sachet de bet maivez. Ya. Goudeze o deus komzet eus Doom Eternal, neuze an Doom da zon, na ze blant beza Oh, ya. Doom, neuze un dra gor, la ma vel lachet eus vilet Darius Pontus. Sais-tu, hag tout d'ar parest oa doum. Ya, blij ket dit. Bah, non, ne keze, mais pez gavan genus barza koje adeno, enfin, prezegeno an itri, e pa ve kalz diwar ben memeus c'hoari. Ah, ya. Ya. Neut kevet Fin, plijet kalz d'autres mots. gant Ubisoft. Quand... bah, Dreistel, le Square Enix, Ya, mestra. ya. Trovo de la radze, non. Ya. D'avoir ewal. Sais-tu, bah, je suis gant Ya, je suis gant Bethesda. Bethesda. Zot seo tremen da Devolver, a vo ber a war, peogwir Devolver Ya. ben ar fin... O boran brezegenou o tri, me ben a fin ikenter ar filmik Beyond gant da o petri Ya, c'hoari e Fentus. bars, neuze Ya. beve chez Fentus, Ya. bezo an istor, bezo tu da eulia, bah ouais, meur a vlavez, mais... Ya, Zo droch pen da ben, le nawad hag a traoù debil. sais-tu. Neuze beve chez e klaskon o ber gwap eus ar prezegenoual, hag e ton aben Ya. mod a war, me gav. Na chinik bepre de... Enfin, n'ar ober gwap eus an doare too much PV chazo gant ar ginigerien. Ya, Un hag autre. oc'he oa ie, bah, divizet o deus ober n'oc'he un devolver direct, ha ket ar brezegen diractut bar zorzal. Mais ouais, morse Ah. direct tud bar zorzal.
Ah ben? Bah, Ben Arfin et Ranger, oa tout barzanzal, mais oa genre... ok. Penaos velaret... Ok, goya. Ya, oa videoioù ave penaos velaret aze. Pe traour al esprena. Ah, ya, gant fin 2 heures bank... Ya, setu. Ya. Enfin, oa Ah, ya. débil, Bah, peogwir veze golet gwad pepler hag oa ar vidéo eus bugale Robert. Ha, c'hoarzhin a tout, fa. Ah, ya, gwire an koet ma. Ya. N'oc'he, oaie, vid lerat batam matam, bezo ur bern... di oroerien dasparzerien a zivis prienti enarok Ya. ar film hag neket ober ur brezegen dir hag ur zaliat kelaouenerien. Ya, c'est zo bien. Mm. Nous evit devolver, nous egredo so sketchou, au manque de vont da zisplega, pe yore... Non, ur start. Ya, me gwad a zo. Ya, gwad, arabat, mont da zelet ma duskedior ar gwad. Ya. Nous war face à Denik gant gredo deus lancé de deus Devolver bootleg vers Steam de la rede Ace Quarry zo bedemon gant Devolver mais ouz gred an doare D-make enfin doare stum droch nous aimez skor royet donc quelle parce clasquette revolin classe. Ah non, t'en mebet, mais juste que voudren fentus en titlou ya un titlou à droch. Hotline Milwaukee. C'est tu ya. Zéa bezo D-make Hotline Miami Roryual parce que son j'perai mais enfin, Rolid Rory, c'est dans le buzz à droche à voir. Marseille, comme si nous rendre peut-être Rory Gandit maison. Eh, cool. C'est tu. Nous modal à Rory à Zeblante Kefal, à Ozoa Fall Guys, à Gazeblante Beza, Battle Royale Mini Rory. Ya. Benafine et Kroges. Perak va kebet changer d'enzearo. Mais ya, et Kroges d'Agan, à Gazoneliat Mini Rory. Hag a feur ma vez karz d'an dut, Benafine et cham nebetor a dut, hag Garfin et zo unan benag a c'hounez d'amzonj. Zon doare Mario Party, mais gant kant arrière. Ya. Entam. Mais c'est blanc de denus savoir, enfin, Fentus et Armaisiat. Fentus tri. Ya. Gouspen, enfin, nous use super droche à toute fin. Hag le na livdu. Nous perak passe. Ya, mais zo dedenet a war gant ar c'hoarise. Goude oa... un drabenag gant Enter the Gungeon, meus kere komprenet. Var a zeblant vo var mekanikou arcade. Ya, ze meus komprenet. Mais... c'est une velet meus o traval. Hag an dra diveza oa un DLC vit The Messenger, neus ar c'hoari un tamm Ninja Gaiden. C'est tu comme deus c'hoaz eus maifen Pedro, doa dija diskouet var l'année. Ya. C'est tu tout évident c'hoarioù a kekalz. Non, mais bonne Fentus oa. Ya, c'est-tu, Fentus oa Arpal oa Kenter ou BV Schubergoa peus an dudal force meus de Devolver zo Kenter cool zo juste un emborner ben arfin. Et c'hoario dizal c'harcoul un emborner a Devolver a roac'han, c'est-tu tout. Ya. Et nous deus ket de damzon je n'ai on ket kalsper c'est tivoren a c'hoario vite duir. Non. C'est-tu vite Devolver. Matre. Ah, vraiment... PC Gaming Show nous est gant in c'hoaz. PC Gaming Show nous est PC Gaming Show a toz un tamm ur brezegen borodus, enfin neget ur brezegen vit gwir, enfin BV chen tamm iskis. Nous aimons meus ket zelet pen da ben, meus just gouet ur recap. Nous zelet pen da ben. Ya. Nous bewa Vampire The Masquerade Bloodlines Down, nous avons gantoz da war, pe ur c'hoario Vampire a zo... an avezet mat, a plijet mat, gant dit a plijet en RPG, d'atseul en RPG Vampire, a zo c'hoari tol, a c'hoari RPG, c'hoari roll tol, da genta. Ya. Eus a ze blantet de denus, fit an dit a plijet ar bet, damzonj. Ya, damzonj. Hag ur souzaden a oa Chivalry Daw, zet Chivalry Medieval Warfare, a oa c'hoari a oa de demez pellig a warzo, a oa c'hoari Mgan e Arena, un tamm vel ar c'hoarioù FPS, mais gant armou eus ar gren amzer, a oa kefal oa saut tre. Goude, an embregere so deus di ur roedze, a oa o deus gant ur c'hoarial, meus ket sonj pen deus an vet, mais noa ket edendro kalz, nous aimons avoir des tistron gant ur c'hoari an avezan dut, vit klask don endro gwellor. Mais bon, goudeze, neveso, zo be ermeziet da c'hoari an vet mordo, morjao, hag a zo dres, invel a chivalry, nous ur an tamm kevezerez. Enfin, tamm pen da ben an ez doare c'hoari. Nous on ket morvad un tamm disinvel qu'un ver gameplay à tout. Mais c'est tu. Ok.
Goude Peter Roas meus golet oa de denus. Même kavet oa de Denis Midnight Ghost Hunt. Peter Aya oa red oa doare Luigi's Mansion. Ya, setu ar meskach etre Luigi's Mansion hag nous ont ket c'hoari koach koukouk etre tut hag tasmanto. War a ze blant er pengentan eve c'hoariet kentor an... Ma c'hoari... benafin ar c'hoari erien ar albe an pe tut pe tasmanto. Hag skipal an tasmanto a rank kentor koach er pengentan a goudeze a daleg anternons barz ar c'hoari. E ar kontrol benafin e an tasmanto a de dave an galoudus hag a c'hal be an chasse orien, quoi. Yeah. N'oc'h eo gaveno un tamm fentus c'hoari lies c'hoarier. hag penaos neke symétrique, quoi, se zo de denus bepred ar c'hoari lies c'hoarier, non se. Setu, n'oc'h eo meus kovet e blant Yes. Goude Age of Wonders, Planetfall, bon bah setu ar pevarix, vid ar reablij deze. Planet Zoo, oa souezus a war. C'hoari emerar zo, zo braoutre a tout, vid ar ablij de bac'halonet war an zater. Setu? Ya, me c'hant meus difen un tamm, me pugur ar skipal, fin loden deus ar skipal oa war a leuren hag a... Ouspen o deus klasket, enfin nous ont ket me gov zo ar sort preder mod hag a zo ie lakaat an dud da diski treo diwar ben penons veo a loanet a gal, quoi. Me zo... Ya, nous ont ket ma c'hoari fen, me... gwere e brao, quoi. Ya. Setu goude be kommet eus chad mutri, ma evit a dud a blij de... me nous ont ket. De meken a fin an veo dranchet mu, fel just, me meus ket bet c'hoariet jammez. N'oc'h ya. A koz bet eus Baldur's Gate 3, pe yo a bet laket an trailer an ebet deve chouarok, me varz blant ne bet la netra neve. Non. Oui, ar kec'hoaz ma vo ar gameplay vel Divinity Original Sin da la rade tro dredro, pe gant nean oberian, vel ma oa Baldur's Gate, la rade c'haller lakat ean a goude dip apantrao, setu. Tet oa c'hoariet da Baldur's Gate stao, zeni? Ya! Ze c'hoari fest da Baldur's Gate 3. Ma teze, ya. C'hoari sekaj da RPG Europat. Me ya, gwere. Me, de c'hanteus gouzout ma bue. Ya. Be oa bet paouan er skolach. Ben n'oc'h ar Baldur's Gate kentan. Non? Baldur's Gate dao. Meus ket jomps. Mes oregos. Bars jeu boukin, me oa kouman an tet da jeu boukin. Ya. Hag be oa ar blaoden evit kregi gant ar c'hoari. A oa beroet barz niveren. Hag meus kavet dispar, n'oc'h meus kroget ar c'hoari pemzek mil kwech, pig oa ketud avant gwalbel. Plijet neus dinkalz. A setu. Ok, ya, me ze oa just an tan va. Ya, oa just un tamm va, ya. Ok. N'oc'h meus ket da chuet ar c'hoari, nan etra, me... Goude oa c'hoari Rinkin iskis. Ya! Dres! Ma c'hant kom si war ben ar c'hoari se, pur meus kavet ze blant super débil. Yeah. In dreistol a an doare da ginnig zo bet droch ken. Ba ya, pe yo oa ginnigerez deus gwisket doare habit digwiskamant Rinkin. Ya. Bon, setu, fa c'hoari l'ar meus de Rinkin en a regret dit dibitut. Ya. Dibi peptra. Di Ma meus peptra, ya. komprenen mod. C'halez dibitut, dibi loanet, al, tout. Ya. Dibi. Setu. Perek pass. Shark Ya, Simulator zo a blant Bovilugen. Ya, un tamm. Ya, ar pal oan tamm seblant da beza an val eus God Simulator da la rade Reddit Lunia traoù d'ober war an garten, Me bezoan den drouk. Ah ya? Ar pesketour a zo drouk. Ah, nous avons dit bière pesketour. Ya, mais dame Jean, j'ai da Nemesis a tout, non, rien ket possup. Ouais. Travail peus da l'art war ar PC Gaming Show? Ya, me meus traval da la rat diwar ben ar PC Gaming Show, pugur zo bet diskoued hier c'hoario bihan or.
En o zouez ur c'hoari an vet mosaïk hag zeblant un tamm iskis gant ur mini c'hoari da Belgargan digoust war pellgomzerio ezouk. Yeah. Fin un doare cookie clicker un tamm. Ah, ok. N'oc'h e goven fentus kinnig ur c'hoari digoust evit gortoz ar gwir c'hoari. Yeah, fentuze. Zeve Guadalies, mais bon. Merzen meus war l'er e oa dija barz ma listen c'hoant tout sens kritik n'oc'h e zir war ma klevet komz dija di war ben ar c'hoarise. Be oa unexplored daou a goven zeblant e brao. N'oc'h e ma jammez klevet komz di war ben an explored kentan. Zo ur c'hoari c'hoari rôle, mais un tamm meran ie, nous on ket. Eus ket on prenet mod petra oa. Ok. Mais ka voudren brao. Te enlevé unexplored? Non, peus unexplored lares. Ya. Ket. Setu n'oc'h e da welet. Goudeze oa n'oc'h e c'hoari hag da moc'han c'hoari pen da ben, pug ur zo c'hoaz un istor amzer. A zo Chris Tales. Ur c'hoari hag a zo sanset da vean en enor un tamm de fin c'hoari levezonet gant an RPG japonat. Me en design pas kemense. Mas kavet oa brao eston. Krogedon da welan ken brao gaven ar skedeno. Setu n'oc'h e bevo ur c'hoari tuzo da welet an amzer dremen da gemer diviso hag da welet da divis petra c'hallober war an amzer da zon, quoi. Ya, hag tout ze war memeus ya. Setu n'oc'h e pen da ben klotan a pen da ben gant an doare tre oa blij din. Be oa ie Telling Lies a zo c'hoari newe skipel Her Story. Ah, ya. Ouais, Ya, un n'oc'h tamm e- marvel ya. gant video yo a tout. Dres. N'oc'h e beo un aktour o komz, quoi, o tisplegan penons neva o doa labouret war ar c'hoari. Hag Her Story na plijet din n'oc'h e hag Telling Lies a zeblant meusra un tamm pelloc'h. N'oc'h e vin laouen o c'hoari da Telling Lies. Setu. A be oa ie c'hoari an vet Genesis Noir. A zo ur c'hoari a dremen pa d'ar Big Bang. Gant un doare neuz un tamm ya film bewa digare simple, fin a zeblant simple, mais gwenadu, fin setu ya an neuz a blije din kalz. Mais nous on kere petra e ar c'hoari, mais gwelet fo. Ok. Setu. Mat tre. Evit, ya, eus ket kalz trawal la rat war ar PC Gaming Show, Mais bet oa ket fad ur ben c'hoarioù. Ya. Goude oa ket kalz ar c'hoarioù, enfin, oa ket traoù neve, quoi. Mais bon. Ba, me zo dedenet gant Chris Tales Ya, a tout, enfin, setu, n'oc'h ya, viton oa en tout la trane, oui. Ya, mais oa marse oa neve vipig oa ket traoù an avzen mat, quoi. Oa dreistol la Ya, ket setu, traoù ya, Marvel. Ubisoft, vraiment. Ya, Ubisoft, n'oc'h e zo Tom kroget Clancy gant... Entertainment. Ya, mais non, be krogedeg gant la Seni, Ya. o son RS Assassin's Creed, a bevo abadeno son RS a tout n'oc'h e me zo bepret un tamm oa, pa vez son RS war aon ka voudran du stu era super cheur, quoi. Bah, Ubisoft a rasé Alias. Ya, mais du bepret ra cheur. Sais-tu, me ya goudeze gortos. Ba, vitome an dra brasan, mais ma teze c'hez da la radin zo trawal a rok, mais a oa Watch Dog Legion, non, krogedeg Ya, gant ze. krogode gant ze, ya. Ya. N'oc'h e Watch Dog Legion, pat pel a war. Ya, Gwelet an ba eus ya, kalzik, pig ur deus c'hoariet a tout. Ya, arc'hez o bet gwelet kalzik, film, prantajo film, mais ie prantajo c'hoari. Ya. Bon, mais ne ket drere de c'hoari a zeden an non, mais meus a sentiment no de ce labourat e gwere an evit gwellad Watch Dogs, mirout, Ya. speret Watch Dogs, mais gwellad, quoi. Ya, adresol zo, enfin, zo ar principe des news kenan, a zo da duden ar c'hell mervel, evit Ya. gwir hag e goude e c'hoariet son dudenal.
Arze, veke kavet alies, nestra, neuze... Non, ze oral. Goude ur c'hoari... Streget war ar JRPG tactique un tamm, quoi. Yeah. Bah, goude ur c'hoari un tamm ten barz ur bed un tamm klasel, mais ze a zegas un dra disinvel, quoi. Hag an ur bern tu deno disevel. Ya, sou c'hoari ur vam goz, da square. Ya, setu. Ze oa un tamm ar trafen. Pugure an i dangerusan. Perak pas. Ouspen e tremene Londres. Ya, sur set goude ar Brexit. Ya, setu. N'oc'he l'arret fin un tamm, ze banten eus un tamm politikel ar pez a zo bet l'arret evit kinnig ar Penoz, ar c'hoari bizarre politikel, mais non, ne ran ket ar c'hoari politikel. Zo ken tout ar c'hoari Tom Clancy, ket politikel tamm evet. Setu, goudeze Rainbow Six Quarantine. N'oc'he ne ket a zo aliat Rainbow Six Siege, mais ne a ket endro em eus doare. Ya, marteze. Même skezelet, enfin tout entra au Rainbow... Fin tout entra au Tom Clancy, avant Torpen, Ghost Recon, Petra Warcross. Yeah. Elite Squad, The Division... Ah, c'est tu tout ze, me se... Très bien début, peut y avoir tout un même espoir, il faut mes sentiments. N'oc'he me nous on ket penaos raendro Rainbow Six Siege, mais oc'he e raendro gant tri c'hoarier. Yeah. Rainbow Six Quarantine, setu. Ma meus komprenet mat. Yeah, marrant. Goudeze zo betie vel eus l'arret Ghost Recon. Yeah, setu. N'oc'he Breakpoint. N'oc'he an aktour zo deut un aktour ar c'hoari an den drog zo deut da gomz. Bevo un drog an Terminator, vel oa bet ia diskuliet e pa de... Bewa mar az drog an Terminator, ar blamant. Yeah. Ba ya, pegoulz oa bar spesort kinigoden an eus gwelet Terminator. Nous on ket. Me un DLC oa evit an dra benag. Eus ket sonj. Hag ar vo ie sur war un DLC benag. N'oc'he Assassin's Creed Odyssey... Ya, hag ur c'hoari a zelant emouti kaze a zo Gods and Monsters. Ya, mais eo ar c'hoari diwa an tout zo bet diskouet. Ah oa an dra one more thing. Ya, dres. Ok. Pe oa Roller Champions. Deus an ket. Mais Jans meus... Ya, non, mais Jans meus mat tre pugur. E be oa Roller Champions... Yves Guillemot o komz a goude Gods and Monsters n'oc'he tout un traoù gwellañ a zo bet e pa da... prantatze. Mais tu zo da gomz diwar ben Gods and Monsters ver kerediet d'ober ur. Ya, ba forcément zo se kat ar dalar, ba se just ar vidéo, zo ar potr o vont da daga nous an kepetra, se tu. Ba, geo, megav e... Ba, nous an ket Breath of the Wild cross mythologies... Ya, marteze. Penaos broc'hez, quoi. Grecian. Ya, ba, sanse de gret gant du deus gret Assassin's Creed Odyssey, neuze... Assassin's Creed Odyssey a zo un tamm Breath of the Wild cross mythologies grecian dija. Mais a ze vo un tamm moutikor, morvat. Gant miur review a tout. Mais ya, se blant tout dra brao hag sympa. Mais nous ket kalstradi ar ben ar c'hoari. Non, mais ne ket fa ar benze. Ya. Hag ya, n'oc'he me eus kovet ben a fin oa an IP newe oa an dra dedenus, oa Roller Champions. Ya. N'oc'he ur c'hoari ken stroll, ken labour. Ya, c'hoari sport. Ur c'hoari sport, n'oc'he ur c'hoari roller. Gant un eus l'un a yo-yo a tout. Ya, un tamm de ren derby game, roller derby game. Mais ya dres, me oa ur sort nous on ket ur meskech e tre... me neus roa di a un tamm ar zantat ma bet ar vech ken tamm a gwelet Splatoon skenenos Splatoon. Mais gant un tu roller derby, pas de peine. Ya. Pas tamm ma bet ma meus neus, mais... C'est tu. Kavet meus oa cool ar pantatse. Hag ba model Tom Clancy... Oa rezouk... Super. The Division daou... DLC. DLC, ya... DLC vit treo... Ya, mais... Ur film gant Netflix. Ne dispetra. The Division. Ya. Ok. Dame jonge. Spimeus gant tanket gao. N'oc'he bevo Jessica Chastain hag Jake Gyllenhaal
o c'hoari e-barzh hag n'oc'h vo dasparzet enfin gant Netflix n'oc'h eo vo dasparzet gant Netflix. Ok, perak pass. Sais-tu n'oc'h ez zo bemenegen ie pas de prezegen Netflix war a zeblant, mais meus kezelet. Non. Hag evel just kouman an tit da Uplay plus bep miz da vit $50. Ya, si tu nous la Xbox, ouais. Hag Just Dance da ovilugen. Voilà. Dekla Just Dance. A bouet dekla e c'hoari an dut a Just Dance. On va une squeeze, vraiment. Be oa tut o tansal war a leuren a tout, c'est super cool. Sais-tu Mat tre. Ok, nous e goude oa Kinda Funny Games, nous e Kinda Funny zo ur strolat youtuberien damzon, je peux me se? Ya, ma meus komprenet mat pe pot skiniat. Ya, setu, doare tra o lek liesvedia quand tu de komz di ar ben trao, man vat. Nous e aze doa c'hoant implije vit kinik c'hoario dizal, c'havez ket komzet dioto modal. Nous e peus oa kefal la redeus ouspen triugen c'hoari a tout. Bon, mondre bien a war. Setu, nous e ket komzet eus peptra, mais petra oa half pass fate a oa brau. Ya. Ba ya, me pugur, sais-tu. Ba, tu daostagen, ya, tu zo de mate da displegan petra half past fate a zo un dating sim. C'hoari war an amzer hag an tonkat, evel just. Evel ma display, enfin, vel zo barz an anno, quoi. Ya. Undying, meus ket ya, dore c'hoari zombie gant ur plach hag e breur pen ravelse. Ya. Ah non, gant ur morm hag Imob. Ya. Az monte di c'horto savoir. Gwire. Be oa Skatebird, ur c'hoari l'er mare skate gant lapous. Ya. Sais-tu. Ya, me meus notenet. C'hoari an vet super liminal a zeblante super revel de ce penaos an vet ar c'hoari se. Pas the beginner's guide, mais... Stanley Parable. Ya. Me gov oa revel. Ya. Reddit c'hoari da beginner's guide. Ya, mais vel na ket plijet di... The Stan... Non, ne ket The Stanley Parable na ket plijet di. Ba petre mo de komz. Mais te war ar c'hoari lec'h oa un den o larat dit tout pez oa zo Robert hag oa fentus pa d'honneur hag oude oa super Stanley Parable. Ah ya, ba non, ya. Digare agre... Oan o jonjal barz Talos Principal. Ah, sarvel pendat. Neus mand bet a welet. Même plus très Talos. Ya, digare. Mais après, on m'a do komzi war ben The Stanley Parable super liminal a zeblant revel tre. Digare. Undying, ya, petra deus gwalet. Oude Brave Earth Prologue a zeblante denus an doare c'hoari daoude. Gant an den eus gat I Wanna Be The Guy, c'hoari diestre. Me a ze a oa pendaban c'hoari mod NES. Même eus kavet fentus iem en eus Looking for Hills. Ya, an tamm an neus. Ya, ouspen, ya. Mais ka voudren fentus pugur ya e ve c'hoariet pers a e-barzh un RPG pers an den a soign a real, quoi. Yeah. Sais-tu. Hag gwerione ar perse laket oa roel pez neket talies e-barzh ar c'hoari. Yeah, Noc'h e goven ze fentus. Ba, dog... Ya, digare. Ya, petra oa son aler. Me vo vant erat the Garden Betweens pugur an c'hortos ar c'hoari se. Ah ya, ok. Me oa c'hoant nivet da gant... Enfin, me oa The Sinking City, ar c'hoari Lovecraftic, ouier ket kanodra, neus emet bet ar video, mais... Non. Perak pas. Ya, me zo bedie, oulala, petra ze blant tout dra eskis. Me meus kavet ie fentus Rebeating Saga. Zo meus bet da sentiment oa Zelda-like gant ar glesker, quoi. Ya, ok. C'est tout war c'hoarioal, mais que devant da gomz ar ben petra. Ya, bern, oa, oh là là, me meus notenet tre gant 1000 titles, ya. Ya. C'est peut pas oser dormant. Ya, sais-tu. Ki da zelet na fel d'ar gout meilleur. Tremet vo da Square Enix, pe da Final Fantasy Entertainment. Ya, Final Fantasy Entertainment. Ya, Square Enix. Noc'h ze oa pigouls, ze oa dimeurs, ze oa dilun, et tre dilun a dimeurs, quoi. Pas dans 11. Dame jonge.
Ja, noch Square Enix, neus diskouet skeude... Ur pez pranta troari deus Final Fantasy VI Remake. Noch me war mais super rire ar pranta troari, puis deus diskouet tout de nem gant, pugur pezawa... Neke grevus, mais pugur oa vid displegan, doa remon endro, pugur neke dres vel ma re-endro Final Fantasy VI. Donc elle compreneron vichu bet displeget, mais rire spontus, ouais. Putain, d'une kedenet. Ja. Noch Final Fantasy VI, bewaye roari Marvel, Avengers, mais on dut deus laret ou aspontus pe yer benafin neket an aktourien ar film Avengers, padal e inveltre en neus Avengers qu'on a... et pendaben vel ar filmou just un but neket an aktourien. Ils ont dû de l'arrêt kemeret de deus penaos un dû d'ar haskad a tout. Mais non, mais actorien al pendaben. Mais j'ai envie de beurre à faire ça d'un, quoi. Ah, yeah. Méga en temps drôle, enfin, déjà, n'est que sympa, mais il est en actorienne. Et la barre. Non, nous pen, puis nous on ket vidare o deus roed o neus, mais an dut a re ar moejo, o deus komzet, hag enfin, nous on ket, c'est blanc, tout très sympa. En vrai, doit kalz reger, prena Scarlett Johansson, tu ne sais pas. Nous pen damjonj, nous deus ket ran o bersortre. Mais en vrai, tiens, au Henry Kessel Dynamics, enfin, modèle, en vrai, n'a que d'un budget de reste ordinal, nous est prena tout dans l'actorienze, mais fait bet kers fontus. Ja. Si tu fais un Avengers, un Avengers de Snowzuli Saint-Vel, on a les comics, si tu dis, mais Arpezo, de ce qui mérite Kals, neus ar film, quoi, neus martazer, si tu, marzo de fait qu'elle kemer dibaboual et qu'un verre en neus, mais bon. Mais godeze, vite gwerzan, et... c'est du. Vous avez, esquisse, en même temps. Esquisse. Final Fantasy VI. Final Fantasy Pevarzek. Dragon Quest Builders DAO. Vidare ablijde Dragon Quest à Minecraft. C'est-tu. C'est arroarise oa bet diskouet dija. Mais penore oa an Dragon Quest Builder kentan, parce que j'en mais bon, c'est-tu. Model ze egwerianne me zeled an treo en dizurs nor e kers prezegen Nintendo et ni vendrait donc edo d'aben d'alen mais comprennent meus ou Final Fantasy Crystal Chronicles mais pas meus golet ou remaster et meus kovet zetor ou deus mes var DS petri DS même meus roari war Gamecube ok merci au bed nail var DS pendant aussi maraini so ket noch nous on ket remaster pini pugur damjonj Kenta pernol nous on ket pugur en histoire c'est blanc TKP en rebelle de Zini ar Gamecube mais meus que jons enfin c'est tu bewa un DLC vid Kingdom Hearts 3 ce que des noms de Oninaki noch awa arwari ne pas de Nintendo Direct ma jonge mais petrae hag ur c'hav deus diskouet muioc'h ask denno hag RPG japonat noch eme war benafin ki ken d'ora bizamol se blant bezak kentor mais bon japonat très memestra c'est-tu The Last Remnant Remaster mais c'est gouder panat Square Enix ou Remaster Land noch en temps Megasus Odd Raiders a zebante un tamm emez an trawal. pendaben. D'abzon chez Square Enix Americas, ok? Non? Sur war. Remuyor Europa teget Japonat. Bewa Petrae, War of the Visions, Ndra Pelgons, enfin Ndra Final Fantasy, mais nous en ket. Romancing Saga 3. Sais-tu très Square Enix hag remake Final Fantasy VIII sais-tu evit Square Enix noch mais meus dalchet vitomé neus ket kasra o goudeze ma thèse ma re-aspi, mais enfin, comme ça dodos dit ben Life is Strange, mais juste la dodos Life is Strange da ou azo da brena. Super. Avocat de Life is Strange serait juste tu.
Mais non, mais Jean Jean Mossa, ma tese vo c'hoario zo ezorden vel oa bet zo ezorden Life is Strange pa oa bet diskuliet pa dans Nitri quoi. Yeah. Mais non, neus ket bet tre o VC. Ur prantad zo bet o larada c'hoario bien or a zo bet neus ket jons petra oa vid do vilugen. C'est blanc tout dre klasel Square Enix quoi, pas son dra dir hortos. C'est tu évite Square Enix. Vraiment, Gwela évite Andy Ben. Et et ben juste. Achuet vog en Nintendo Direct. Ze oa dimers da c'hwec'her. N'oc'he évident dut à labourer et oa torpen. Pugur meus gwelet tre war Twitter. Xalet. N'oc'he brassant zo ezoden a Nintendo Direct zo bet penons trenket di. Après, donc, Ebezouezet, pas dans Nintendo Direct? Puis, on m'a gagné nos Zelda, déjà? Bah, parce que nous, ok. Mais y'a, mais, Wakeda. Non, mais n'aveken en Gouzou Petrawa, ou déjà trinquant Arzouezoden. Non, sais-tu, il y a une onde en Abego, à la conno de Jean-Jal. Mais, un temps, fin passe, mais, pendaben, mais, sais-tu. Neure, Krogade en Nintendo Direct, gant, ce que des notes de Luigi's Mansion 3. Hag pat pell eus pen. Fin megav e zo bet diskoet kalzik treo. Ah non! Digare krogate gant Dragon Quest. Kroaz, pat tregont miga. Dragon Quest unik hag oudeze n'oc'h oa dija bet laret de femez hag gant zon RS Definitive Edition tout ze. N'oc'h ze oa bet laret dija hag oudeze zo bet diskuliet DLC, tu deno Dragon Quest, donc tout ar pengentan zo Dragon Quest. Ya vite Smash Bros digari. Donc tout pengentan Nintendo Direct. Wa? Ya, mais gwalet vo goudi. Ah, ok. Ya, penons n'oc'h ya tout ar pengentan wa Dragon Quest pendaven. N'oc'h goudeze zo bet Luigi's Mansion 3. Hag, bah setu, ze blant tout dra cool. N'oc'h diskoet zo bet e oa tud a war sort. Hey Luigi, an vet Guigi. Also sort blob costume Luigi quoi. Ya vitroari d'azao. Ya vitroari d'azao n'ar rem jonget pendaben e pez la rem di war ben kapi Ya de saga vog galone an el c'hoarier. Non dam je vo ket des dénustré mais penons galoudra mon et par c'hoariez da un galoudra mon bah il est rio l'air nalke Luigi mon quoi. Non c'est blanc tout dra mostra des dénus évite vitroari. C'est une Luigi's Mansion 3, c'est blanc cool. Goudeze. War ben trao. Di war ben Trials of Mana. Hag tout trois Rio Mana Drevraz. N'oc'h remake trois Rio Cause Adam Barnett. Agal. War l'air so beskudeno de ce Legend of Zelda Link's Awakening. Ya, zo bet ken motik. Hag ouspen vo tud ober bevo un Dungeon Maker n'oc'h setu zemlant tout dra bepred ken cool hag bevo un embornadur super cheur hag un amiibo super moutik hag mez o vandroaz da disping tout mar. Dans ket vo-tu Cass et Donjon Nou da Randudal a tout fait kefam. Bah spimeus pugur a c'hendal un tamm droch. Un deizat en ugen a viz gwan golo. Ya ben nebet. Penafin. Ya. Bah ya, panaben. Et vid Luigi's Mansion, dam jonge kebelaret. Troas Fire Emblem Hogwarts School of Wizardry. Ya, bah ya. Aze beliskouet de memestra am gant nou a tout. Ya, mais bon. Pendaben Hogwarts School n'oc'h non ket... Fin ge o benafin. Et an tu skol a gav an fentus, mais meus ket an c'hoari. Bevo Resident Evil Pem a c'hwech e war vo kiniget war Switch. 3D No More Heroes. Yeah. Evident dut a bijde No More Heroes. Eus ket bet c'hoariet jamez. Skeudenno newe vit Demon Ex Machina hag un deiziat trize kal zegwen golo. Zo c'hoari gant Platinum Games? Non. Petra? Demon Ex Machina. Non, el pennar gant un anal. Ya. Panzer Dragoon, remake de Panzer Dragoon. Setu gant just Skeudenno. C'hoari newe Contra.
C'hoari, gant c'hoari o koz kontra. Setu tout ar prantat-se oa meus kavet un tamm torpen, mais bon. Pugur oa ketre oa dedene an non, es personnel. C'hoari Marvel Ultimate Alliance. C'hoari newe Mario and Sonic, c'hoari o Olympec. Et Tokyo. Bah, ya. Ah, ya. Bah, ya. Vite Tokyo Daviligen. Ya, mais ma ket a sentiment vi j'ai gwelet Tokyo pe... Ah, ya, bah, Marteze va golet ze divisator. Ya. Setu... a penons remake Spyro a zo de demez war PSP war neus kepel a vo war Switch. Cadence of Hyrule a zo dija de demez. Fin dimanche yeah. Ket de demez, mais chaie PD et de demez. Noch zezo a c'hoari penons Crypt of the Necrodancer me gant zon RS Zelda, gant Zelda Link a tout. Yeah, tu c'hoari Link a Zelda. Te vont da prendre peus c'hoari? Bah, nous on ket pugur Crypt of the Necrodancer goven start tre. Yeah. Mais ma poan c'hoari ben a fin. Bah, rede plus triantam, sur on est pas le fest d'on alen. Mais gwire, grande zone RS Zelda, ma teze vin techet da gatran c'hoari. Ya. Puguron un tamm zochenet. Ya. Ze ma Alien Isolation. Ya, zo ton de mez war Switch. Bah, bezo c'hoarioù koz a zo ton war Switch. Ah, mais ya, bezo, ya, zo Witcher 3. Witcher 3, vo un tamm vilor eget war l'echal, mais... Ya, bon... mais stra fordamzon j'ai entendu d'ar war Switch avant que foutre ker pegur aze super c'hoari et te mez. Bah ya, c'est tu. Mais gov un tamm chor me mostra ka de Witcher 3 bah ya, mais n'ar fin e poele que pegur zo bet Skyrim et tout, neuze. Bah nous on keken da besord mare deus ar brezegen, fin deus ar vidéo e bet diskuliet, mais ya un DLC al a vo evit Super Smash Bros. Hag a zo ouspenn meus bedaon, pugur zo bet ur farsadenn nul. E vel Tom Nook a ar vechal, me a goe barz ar pech bepret. N'oc'h on aurait Banjo-Kazooie a goude ve gwelet Duck Hunt. On aurait e gwere an e Banjo-Kazooie, n'oc'h ouf. Pugur e gwere an e meus uchet dirag ma skramp a meus gwelet Banjo-Kazooie. Me oare ouah. N'oc'h on super content a gouspenn. Bah, nous on ket hag e talf e vo remake deus Banjo-Kazooie pe vo embannet Banjo-Kazooie war Switch. Pugur zeblant Nintendo hag Microsoft ken laboura d'un tamm. Yeah. Vit trevzo, n'oc'h peraket hag ya, n'oc'h dreistol me meus michec'hant viche Banjo Tooie an eil a oa de demez war Xbox nemet ken. N'oc'h setu. Pi war. Gwelet vo. Ya, goudeze zo bet un drabennek diwar ben Animal Crossing war Switch. N'oc'h un titl Animal Crossing New Horizons. N'oc'h un tamm Terrace House Opening New Doors a tout. N'oc'h un anno met pezazo d'aller debet ar c'hoari vo ket evit da winantek. Ya, mais les peus pera kodas d'aller d'ar c'hoari? Non. Ar pez la ront e pegur da ket rand ober ur crunch. Rond ya, nizo evezek, fin nefel ket diom avait fait triste on implijidi, neus divizet d'aller ar c'hoari evit pas da gaout ober ur crunch pegur en tamm ur goze aden ave ar maremañ e metou ar c'hoario vidéo bar ar crunch. Marteze est juste doare gimmick evit lakanet da vez a golet mod, mais setu la red de se vite pas ober crunch hag evit avait fait la wed an di horarian. Ya, met ma teze e ur gimmick, mais kav voudran e klot ie gant speret une Ya, ya. Hag force e ma de bruda sort emzalr, force penaos. Ya. Hag penons ba d'aller edo deus c'hoario al dija, komzet an oa diwar ben Metroid Prime pe war. N'oc'h kentor fin techedin d'ave an skler a war gantze, ouspenn o deus diskuliet an deiziat, an ugen a viz meurs, n'oc'h emondra, do vil ugen, penons nous on ket hag en gwir pe get, mais
censé vi chez Bedlaret gant Miyamoto vit c'hoari oal, mais ben a fin d'aléan a c'hoari vit beanzur et mand a c'hoari a zo un dra, mais enfin pugur dreret vo fall m'avait sais-tu d'aléan a c'hoari zo evit gwellad a c'hoari n'oc'h ma peutron a c'hoari bionor vo kemat quoi. Yeah, juste. N'oc'h re de gwellad an traoù e vese Bah, yeah. n'oc'h model pugur men zo c'hortos Animal Crossing New Horizons kontus tremen raio war nenezen n'oc'h bevo an kregi raio gant un delten tout damjouj goudeze vo c'hevel a war deus New Leaf, mais sais-tu bezo tout d'un dra gant ar fete tremen fe war an enezen. Damjonj war un tree house zo bet diskoet kalzik trev ie gant tuteuz ar skipel o c'hoari, me meus ket zalet damjonj o bet diskoet kalzik trev newe. Ya, a zeblante disevel deus New Leaf. Cool. Yeah. Astral Chain. Ze c'hoari Platinum Games. N'oc'h nous on ket. Yeah, bah, sais-tu. Ya. Animé Beat'em all. mecha. Yeah. War l'er zo bet diskoet trev di war ben Pokémon, mais vel oa bet ur Nintendo Direct spécial di war ben Pokémon, oa ket kalz Bah, tre oal. yo, ze oa bet diskuet an dra gant ar mega... Peus an vet. Ar Pokémonet braz, ze. Pokémon braz. Ya, mais ze oa déjà oa bet Ok. diskoet barz ar Pokémon Direct. Goude ar pez bezo kalzik ar c'hoari aien ninkelaouen peogure vo disklaret barz an Treehouse goude e ve ketu treuskas ar Pokémon zo en rolet war da gont Pokémon va ar c'hoari neve. Ya. Nemet ar c'hoarioù a zo dija dute. Ya. Ze an dud ninkelaouen peogure a bawe ma c'haler en rola ar Pokémon var internet. Et zo tu bepred tu bet lakad a treuskas ne, zo ken ma oa genre c'hoar mis goude damzonj vit Pokémon cause, mais a ze vo ket tu, sais-tu. Ya. Goude, zo tu dalare ave fait ur zammat labour braz a war, puis a fait redde lakad tout d'ar Pokémon bar ar c'hoari, padal ninket sanset daveza, quoi. Ya, sais-tu. Ma teze et blanc Yeah, d'azé. vraiment, il y a HD à tout, enfin, sais-tu. Mais bon. Ya, gwelet vo, ma teze vo nirye wagen, ie deus ar c'hoari, diwezator, enfin... Ya, n'oc'h ar Pokéball plus, oc'h ar sort dornel Pokéball a ralo zervich, mais pas sevel dornel. Yeah. Sais-tu dia diskoet o deus un duden ewe n'oc'h a zo ur gym leader sais-tu gwelet meus dija merc'het du o Robert Cosplay deus an duden-se, n'oc'h ez eo cool. Ma teze tre oal, mais enfin Pascal spugur gwirer en Nintendo Direct ispicial Pokémon diskoet dija ur bern trev. Ok. Ma teze Pokémon newe, meus ket jons. Qu'une bonne, sais-tu. Damjonj meus ket bet tre oal. Estreget n'oc'h One More Thing hag a oa Zouezoden en Nintendo Direct hag a oa Breath of the Wild daou. Ja, enfin, vous nous ket ma vro an vet mosse, mais le liat Breath of the Wild. Ya, Deus verret. sais-tu. Sais-tu. N'oc'h ya, me zo un tamm peogwir meus gwelet war Twitter a-raok n'oc'h non ket bet. Ouah, tout ar c'hendal vichen bet sur war super zouezet, mais sais-tu. Pez ben a fin, gav dommage viche un liat, quoi. Ah bon, arrek. Ket ar vech kenta ave fait ur zan liat. Non, de vel just ne la ranket ar vech kenta la radran ben a fin me gav gwellor pa ve ket. Ja, o neve. Ya. Sais-tu, meus ket c'hoant kredi e vo tu da c'hoari Zelda pugur tout an dud a gredze, mais meus an vo ket hag, sais-tu. On a fin vo un tamm Majora's Mask ar Switch, quoi. Ah, Just a ya, mais
Ça, c'est des vos teint valeur à toutes. Bah, ze blanc béant, gant an nebeut ket deon eus gwelet, mais ne ket zur, enfin, nous on ket. Bah, d'abord, je dois l'arrêter fait teint valeur. Ya. Mais pezara andi, bah, ma dres e memeus bet a tout. Bah, ober an tamm, DLC bras, quoi. Enfin, nous on Bah, ket. oui, arket, c'est. Oui, arket, mais zezo an tamm ar zantat a rodi pa glewan aliat, quoi. Dreistol vid ar c'hoari open world. Non, mais Majora's Mask the Liat Can of Time hag ar ben neve, hag ar gameplay neve, a tout mestre. Ya, mais après, ar skedeno zo begwelet de ce irul a oa rew Breath of the Wild. Ah, ok. Noch ze a radiaon. Mais merci, vous que des Hyrule. Ya, ma tu sais. Mais Zelda deus blauber hag brawe. Ok. C'est une maison d'homme penons le nacholen vel ma velaret mais Pose d'amzon je amzer a got nek te fenez. vel juste amzer zo gwelet vo petra vo newe a tout hag vel juste e c'hoari gant plijer dur mais bah ya gwelor viche bedi dija pas diski dre Twitter hag be an souezet pas d'an abaden hag ya me viche dedenetor ou elle est traoù newe quoi e bet Zelda pur après Link's Awakening zo ken ma newe en eus ben ze zo c'hoari en eus gwelet dija kolor viche di c'hafein d'ober traoù newe vlan mais bon c'est zo ma li epken ya gwelet vo Et vous dites je suis Yannick Kenta déjà rock. Ya Mad. Bah sais-tu ya geo me ma c'hant menig bah bion on eus ket zellet an dra vier showcase nanana après upload an dra oa diwar ben ar c'hoario ispicial VR sais-tu non eus ket zellet an dra hardware après gant AMD a petra zo bet c'hoaz EA non eus ket zellet ken a beut nous on ket petan me bet petra o deus diskuliet. Nous on ket. Comme j'en joue au Apex Legends, nous on ket petra c'hoaz. A trao sport. Yes. Sais-tu, mais ma thèse on me drouk a gant nichet liat zellet. A noc'h me zellet Kinnigarden Limited Run Games. A zo noc'h e gwerionet tut a ginnik stum o bouest. Evit fin physical quoi, ar c'hoario physical evit c'hoario dizalr a zo bet epken da belgargan a rok quoi. Noc'h da skouer, ouz pen oa fentus an doare ma teze peut gwelet skedeno pugur bet un doare mim un tamm war l'er gant ben a fin oa daou ginnig enfin un tamm vel devolver quoi, un tamm am eus peret hag devolver mais daou den o kinnig an abaden hag oa ur fals tut o chileou hag oa c'henvel deus tut bar se c'hoario vidéo cause sport. Teus ket gwelet skedeno de se. Non. Setu noc'h oa fentus hag vech an amzer ba e oa trouzio tutos la kalant da warn foz hag un den gwir epken e Robert e bas quoi. Noc'h oa be oa sperat un tamm fentus. Setu noc'h di de la red o deus ba c'hoario a oanien jonj kinnik e doare physical noc'h da skouer an ini neus Moskov da super cool oa da Papers, Please. Vo vit pes vita dam jonj. Be oa ur c'hoari 3DS a vo setu on fait une force prononce et bah cool armenos pugur et ya un doare dedenus vit mirout ar c'hoario en ur stumal quoi c'hoario hag a zo da belgargan epken o deus e gwerionet ur stum physical quoi vid an dut a felde ba pe mirout ar c'hoario pe a da stum ne a tout quoi megov et un intrudu a fait son gouteze et em ban un nabut hag sur war e kertre mais donc ebet o zellet sais-tu. Ya. Ok, mad. Noc'h bah sais-tu evit itrid o vil nantek. Ya. Achu. Ma peseur c'hoario neus plijet d'ar oui peseur c'hoario c'hoc'hortas. Ya. La ridim. Ate petra ar c'hoari mia moa da c'hortos so bet diskuliet an itri. La diskuliet ar blamant.
Ja. Bah, dam jonge Deathloop. Bah, pe diskozet. Ja. Da leuf Animal Crossing. Bah, Animal Crossing, oui, em dija oa deus ar c'hoarise. Ya. Ja, bah, ja. N'oc'h mel ar fe Bah, Deathloop. Ate? ok. Bah, diskuliet nous on ket, mais c'hoant eus c'hoaret da Ya, Cyberpunk. mais n'oc'h ya, ne ket Si tu- diskuliet, ne ket bet diskuliet ar blamant, ken a bot. Ja, mais... Sais-tu. Sais-tu... Ah, ya, non, quoi, meus men egiv bihan Netflix. Pugur, bah, mon eus ket komzet diwar ben sepad an Nintendo, ar pranta diwar ben Ja. Nintendo, mais ben afin oa se, bezo ur sprant, là, diskuliet ebet ie e pas dans Nintendo Direct, mais ie e pas de prezegen Netflix, e vo ur c'hoari Dark Crystal, Dark Crystal Tactics, n'oc'h a liamet gant ar stirat a vo ar Netflix, hag, bah, ze oa bet lare dija, mais bevo ar c'hoari Stranger Things 3, oc'h Blauez 3 war Switch, hag ma teus trawal. Très. Bon, bah, ken ar rentan, evit un hiver Kenavo. boaz. Kenavo!